grenouille qui se veut aussi grosse que le bœuf est la troisième fable du premier recueil des fables de Jean de La Fontaine. Elle suit le corbeau et le renard et la cigale et la fourmi. Après l'imprévoyance, la flatterie et la ruse, voici l'envie et la vanité qui, en 15 vers seulement, sont dégonflés comme des baudruches. D'emblée, La Fontaine fait montre d'une adresse et d'une virtuosité de langage. Dans cette fable, les vers eux-mêmes s'enflent et se désenflent comme une grenouille qui coasse. L'alexandrin, sans doute trop pompeux pour le chétif animal, fait régulièrement place au huitain moins essoufflant. Le récit cocasse, coasse et se termine cependant en drame, car la grenouille, envieuse d'un bœuf, on l'aurait sans doute plus admis d'un animal plus prestigieux, comme le cerf, prince de la forêt, ou comme le lion, le roi des animaux, eh bien la grenouille explose de vanité au propre, comme au figuré, et de nous servir une morale dont aurait pu s'inspirer son ami Fouquet, le trop brillant ministre de Louis XIV qui, déchu, finira ses jours dans la forteresse de Pignerol. Une grenouille vit un bœuf qui lui sembla de belle taille. Elle, qui n'était pas grosse en tout comme un œuf, envieuse s'étend et s'enfle et se travaille pour égaler l'animal en grosseur, disant « Regardez bien, ma sœur, est-ce assez? Dites-moi, n'y suis-je point encore? Nenni, m'y voici donc, point du tout. M'y voilà, vous n'en approchez point. La chétive pécore s'enfla si bien qu'elle creva. » Le monde est plein de gens qui ne sont pas plus sages. Tout bourgeois veut bâtir comme les grands seigneurs, tout petit prince a des ambassadeurs, tout marquis veut avoir des pages. Chagall nous offre une illustration colorée de cette fable où il faut deviner la grenouille. Sa modeste représentation, presque une tache noire dans le coin du tableau, ne fait que renforcer sa vanité de vouloir rivaliser avec ce bœuf aux couleurs fantaisistes, mais lumineuses, adéquate transposition plastique du verbe musical de Jean de La Fontaine. De plus, les yeux écarquillés du bovin semblent ahuris devant les velléités saugrenues et vaniteuses du chétif animal.